Poďme. Ahojte, čaute, vítáme vás u dalšího dílu, Ahoj, tentokrát o ahojte. doplnění výživy, doplňovačích výživy pro pránu. Zdravím tě tady, Bibi, Ahoj. a rovnou ti předám slovo. Co jsou pro tebe takové zásadní doplňovače té vnútorné výživy u pránického přechodu a vlastně všeobecně proto, aby jsme se cítili energeticky dobře a aby nám to dobře šlapalo. No tak keďže už sme pár mesiacov si cvičíme túto pránickú výživu a doplňame pránickú energiu, tak v podstate ja keď si tak zaspomínam, teraz je to možno tak, že už som si uvedomila a aj to zažívam, že na to doplnenie tej živej energie mi v podstate stačí, keď to tak môžem povedať, tá pozornosť a ten zámer. Hej, mať tú energiu, mať tú pránu a proste živiť ju tou pozornosťou, tou vnímavosťou a tou láskou, ktorú si vnútorne dávame. Ale samozrejme, ja ako typ človeka, ktorému musí všetko poňať aj hlava, to som samozrejme položila aj na tom víkende Ivke takú tú otázku, že ale ako budeme vedieť, že nám to funguje, tak ona mi hneď povedala, že no ty si ten typ, ktorý si prečítaj si tú a tú knižku, potom to tu nazdielame, že aká je to fantastická literatúra, že ten, kto to chce poňať vlastne aj hlavou, skôr ako fakt pocíti, že tú pránu, ten kanál, energiu má už otvorenú, pretože v podstate myslím si, že ako náhle sme absolvovali ten transformačný víkend, tak sa nám to tam otvorilo všetkým. Už bolo len otázne, nakoľko tomu budeme dôverovať, dáme tomu tú pozornosť a v podstate ten zámer. Ale tak samozrejme, že dôvera je dôvera a nedôvera je u mňa si podáva teda ruku s kľúčkou, tak ja som veľmi prijala to, že ja sa mám o čo oprieť, že môžem byť spokojná, že ja si doplňam proste tú pránu nejakými doplňovačmi. Že niečím, čo si môžem povedať, že aha, toto má miesto toho jedla. No a čo sa mi tak stalo, tak v podstate najpriateľnejšie pre mňa bolo takéto jemnohmotné dýchanie. Bolo to dýchanie do žalúdka, takže v podstate dýchanie také plítke, na ktoré sme my teraz zvyknutí, a to v podstate, ja by som to nazvala aj civilizačnou chorobou, že som zmenila to plítke dýchanie za to dýchanie do toho žalúdka, alebo v podstate je to niečo podobné ako bránicové dýchanie. A ja som zistila, že presne toto jemnohmotné dýchanie, pokiaľ som ho prevádzkovala vtedy, keď mi prišlo na že by som sa mala najesť, ani som nemusela byť hladná, lebo ja fakt po tom víkende som prišla a ja som ten hlad nejaký vlčí alebo pažravý nepociťovala. To som bola dieťa šťastený, to som potom pochopila, keď mi to začalo prichádzať možno po nejakých 3 týždňoch, že už som sem tam aj zacítila, že som hladná. Ale teda hneď bezprostredne po tom víkende som nemala tieto pocity, možno bolo celé moje telo zošokované, nemalo čas ani toto mi ukazovať, ale nie, bolo to tak, že ja som si fakt zacvičila niekoľkokrát za deň toto jemnohmotné dýchanie. Ale robila som to vedome, dávala som tomu tú pozornosť, lebo ja som to potrebovala proste nahradzať to jedlo niečím, aby som ja bola spokojná. Hej? Čiže prvé bolo to jemnohmotné dýchanie, a v podstate myslím si, že potom to boli tie cvičenia, hlavne energetické cvičenia. To znamená, že to bolo niečo v podstate ako nejaké cviky z tai chi, alebo potom myslím, že to bol nejaký Goltis a stále tie cvičenia propagujem, robím to už len tak, keď mi to nápadne a nejako ich nevolám tie cvičenia, len viem, že teraz si chcem zacvičiť toto, rozvibrovať tú energiu, proste trošku prebehnúť ten energetický kanál a fakt to funguje, je to neskutočné, dostanete červen do líc, dostanete úplne vnútorný adrenalín
a idete ďalej. Čiže napríklad ja som takto zamenila aj obedňajšie prestávky, kedy som si zvykla ísť zohriať nejaký obed alebo prebehnúť niečo, kúpiť na jedenie. Ja som si miesto toho zacvičila a počas tej cesty napríklad, keď som sa išla prejsť najskôr, lebo tak vždy som dala prednosť tomu pobytu vonku, pokiaľ sa to dalo, som si spravila jemnohmotné dýchanie a keď som sa vrátila, tak som si zacvičila nejaké energetické cvičenia. Čo sa týka tých energetických cvičení, potom si ich napríklad môžeme aj ukázať nejakom, keď budeme robiť praktické videjka. Uvidíme, ale v podstate veď tieto cvičenia, ktoré sú známe ešte, ja neviem, z nejakej aj tradičnej čínskej medicíny alebo tam z tých východných strán, tak v podstate všetky podľa mňa pomáhajú v tej vnútornej energii, v tom prúdení tej vnútornej energie. Takže kto si čo vyberie z týchto cvičení, podľa mňa každý príde k tomu, že tú energiu si môže doplniť aj inak ako tou tuhou stravou. Čiže to bolo to jemnohmotné dýchanie, boli to tieto energetické cvičenia a boli to meditácie u mňa. Ja mám veľmi rada meditácie a ja už dokážem meditovať aj počas cesty autom, alebo teda, že niekde ostanem sedieť. Je to také meditovanie bez toho, aby som si zavrela oči, samozrejme, ale viem sa naladiť, hej, na nejaké takéto meditatívne vedomie. A mne to úplne stačilo, vedela som si ovládnuť ten hlad. Hej, že ten hlad neprichádzal. A keď už po nejakých tých 2-3 týždňoch som aj zacítila hlad, pretože my sme sa v podstate vrátili z úplného toho nejedenia aspoň k tomu jedlu raz za deň, ale fakt to bola len nejaká tá výživa, že večer som upiekla trošku zeleninky. Môžem povedať, že asi každý večer to dosť dlho bolo, že som piekla zeleninu, akurát, že vždy to bola nejaká iná, buď Hokkaido, nejaký sladký zemiak. Obyčajné zemiaky vôbec nie, škrobovým veciam sa doteraz stále, nie že vyhýbam, ale vôbec mi neprídu na chuť. Takže my sme raz za deň si dopriali, hej, toto jedenie, pretože na to som už mala iný dôvod, to som možno spomenula, že v podstate kvôli partnerovi, ktorý zobral tento prechod na pránu dosť tak surovo, takže my sme potrebovali aj ja s ohľadom na neho sa vrátiť aspoň k tomu, že spravím nejakú tú teplú zeleninku v minimálnom množstve. A dalo mi to veľmi veľa, pretože tým, že aj tá kreativita ťa naplňa a žena je najviac kreatívna v kuchyni, takže mne aj toto dosť prospelo, že som sa naplnila zase takou kreativitou a takým niečím, že rada som to spravila, rada som vytvorila z tej farebnej zeleninky niečo, aj keď len malinko, ale už len tá vôňa a proste na tom tanieri tá maličká kôpočka, ja som si to aj fotila za každým, aby som vedela proste, že koľko toho asi sme za ten deň prijali. Takže mňa aj toto veľmi náplňalo. Hej, čiže toto boli tie moje také doplňovače prány. No a potom, čo to bolo, tak to bolo Wim Hofovo cvičenie, ktoré ja ako žena síce necvičím každý deň, cvičím ho raz, 2 razy do týždňa. Máme vo zvyku si ho zacvičiť spolu, čiže máme to ako taký spoločný strávený čas. Najlepšie to je treba cez víkend ráno vstaneš a zacvičíš si Wim Hofa priamo v posteli, zadýchaš. A čo sa týka chlapov, viem, že tí môžu každý deň tohto Wim Hofa cvičiť. Hej, prečo je to tak? Je to preto, lebo pri Wim Hofovi sa veľmi tvoria hormóny, aj testosterón, čiže preto ženy proste stačí 1-2 krát týždenne. Môžeme si o ňom tiež povedať možno viacej v niektorých časti. Takže že toto bolo úplne takéto moje a môžem povedať aj to, že toto boli také, ktoré nás naučili na tom víkende ako príklad, ale napríklad u mňa bolo aj také, že samo to telo si povedalo, že čo teraz potrebuje na doplnenie energie, ale ono to ani nebolo tak, že mne tá energia chýbala. Ja som len zrazu dostala chuť k tomu, že si zaskakať alebo zatancovať, hej, pustiť dobrú hudbu.
Alebo ja milujem vône, esenciálne oleje, pracujem s esenciálnymi olejami. To znamená, že pre mňa vône a o to viacej, že ako sme rozprávali, že sa nám vycibrí tým, že sme prestali príjmať tú tuhú stravu, tak sa nám vycibrí chuť, cit aj čuch, tak proste tá práca s tými esenciami a esenciálnymi olejmi dostala zase úplne inú tvár, o mnoho krajšiu. Čiže to bolo fantastické. My každý večer, každé ráno rozvibrujeme si, roztlačíme energiu dlaňami, kvapneme olej, no a to je taký difúzer nezoženieš, ako proste tie tvoje dlane, ktoré sú plné energie a rozhorúčené. To znamená, že esencie odporúčam všetkými 10, hej, že to je, a možno hlavne pre ženy, že my sme vôbec také duše, že tá vôňa musí byť a vôbec to nemusí byť Hugo Boss alebo podobne. Takže no, toto bolo moje, že ja som nehala, nech to telo nech zacíti, duša zaspieva, srdce zaplesá a niekoľkokrát denne sa mi to stávalo, úplne same mi to prichádzalo. Takže ja si myslím, že tie doplňovače prány je dobré na začiatku sa mať čoho chytiť, keď ste taký typ ako ja, ale potom vám prídu úplne same. Ja si myslím, že aj ty si to tak mal, že úplne svoje si potom proste spravil. Je to tak, ty si to úplně si mě vyrazila dech na začátku tím klíčovým slovem, což pro mě byla pozornost. A já si myslím, že na začátku, když jsem s tím elaboroval s těma doplňovačema, tak to bylo hodně takový, jak si říkala o té knize. Jo? Tam v knize si člověk přečte, je jich tam spousta. A najednou s tím přechodem na tu pránickou výživu člověk získá i ten čas, takže tam přirozeně se nabízí jako dát ten doplňovač, protože když jsem ho tam nedal, tak jsem šel do té ledničky, jo. Áno. Takže aj to bol doplňovač. Takže to, ano. Takže to vycházelo tak jako, že víceméně na začátku jsem tam ty doplňovače dával jako hlavně hlavou, protože jsem si říkal, jo, tak jako ještě jsem nebyl tak úplně důvěřivý vůči té pránické energii, jsem si říkal, jo, teď to musím doplnit. To bylo mimochodem teda ještě před tím pránickým pobytem, kde jsme se děli. A říkal jsem si prostě, tak teď to budu doplňovat, teď je ráno, tak třeba meditace, tady tohle. Ale mělo to přesně ten efekt, jako když to bylo tak nějak z té mužské síly tou hlavou tlačený, tak jsem to dělal hodně bych řekl, nevhodně pro můj organismus. A až tak moc mi to nepřidávalo, dokonce bych řekl, že po některých cvičeních jsem měl větší hlad než předtím. Než si to nějak samo sedlo, a i ten pránický víkend mě určitě pomohl a víc ještě otevřel k tomu poslouchat jako asi ten přítomný moment a i ty pocity hodně vevnitř, co má člověk, kterého sami navigují. I to tělo, jako ty pocity v tom těle. A jak ty říkáš, pak se to možná samo přeměnilo, nedokážu pojmenovat přesně, v to, že ty meditativní chvíle najednou začaly přicházet sami. Jo, že jsem se na něco díval v přírodě a zjistil jsem, že jsem ponořený úplně v hlubokém stavu a že teďko jako já ty vlny tady budu sledovat klidně ještě 15 minut a vůbec nepotřebuju nic. To jsem nikdy předtím nezažil. A to nemusí být vlnobytí v Atlantiku, to může být i to, že dokonce při běžných činnostech, jako je na stavbě zbíjení zbíječkou, najednou člověk pocítí, jak kdyby úplně ta energie proudila jakýmsi způsobem jinak. Jako cítí ten proud té energie, jak to funguje v těle, mimo tělo a jako kdyby bylo tam mnohem víc toho napojení. Takže pro mě ty doplňovače byla výborná záchytná pomůcka, protože já kdybych je na začátku neměl, kdyby je neměla ta hlava,
tak se vlastně vrhám střemhlav do naprosté nedůvěry v mém případě, protože věřit jenom tomu, že najednou jsem napojený na pránu a nemusím proto nic udělat, pro mě bylo naprosto nemyslitelný. Takže tam ty doplňovače byly. A pak ono z nich, to nebylo tak, že z nich všecko vymizelo, ale naopak z nich zůstalo přesně ta esence, která tam měla zůstat, což bylo, jak říkáš, vlastně v těch spontánních meditacích, které přichází kdykoliv. Někdy v momentě, kdy je to takový nečekaný, například v řízení auta na dálnici a tak podobně. Ale i to cvičení, z toho taky zůstalo taková, teď si dělám třeba ráno takový, se snažím intuitivně naladit, jestli to začne protahováním, nebo jestli to bude trocha silovka, nebo jestli si vezmu třeba synčeka, trocha si s ním poházím do vzduchu, nebo tak. A předtím, než to začalo, tak to bylo takový, jakože synček stranou, teď se musí cvičit. A už tam, sice jsem cvičil, dělal jsem to, protože je to doplňovač, ale bylo tam něco, co bylo takový víceméně násilný na mě. Takže i v těch doplňovačích jsem poznal, že prostě je to spojený se vším. Je to spojený u mě s tím aktuálním pocitem, jak jsem na to naladěnej. A jestli to bude zrovna ta meditace, nebo jestli si intuitivně třeba jenom před spánkem ponořím do těla a sleduju ty pocity, jak mě chodějí a nechám to uvolnit do průběhu nějaké meditace. Wim Hofa třeba u toho jsem nezůstal, párkrát jsem to zkoušel a přijde mně dobrý jako na tu rozcvičku před nějakou takovou těžší aktivitou. A všeobecně ty dýchací cvičení mně přišly ještě dobrý v momentě, kdy jsem pocítil hlad a byl jsem v takové té hodně stresové náladě, tak ten dech jako takovej, nemuselo to být úplně cvičení, ale ten dech jako takovej, zase to, co z toho zůstalo pro mě, bylo o tom napojení se na to zpátky, na ten přirozený rytmus. A tam jsem ještě na začátku byl takovej hodně zmatený v tom, že jsem si říkal, přece koncem jakýkoliv dechového cvičení nebo meditace musí být naprosto ten klidný vnitřní stav. Než mě došlo, že i to byla nějaká moje snaha o tlak na ten vnitřní klid po čemkoliv a že to ani to nemuselo být, ale spíš takové spojení, no. Jako nedokážu to asi zase charakterizovat úplně slovy. Takže za mě určitě souhlasím s dechovkama a zase si z toho člověk pak vytříbí to, co mu přesně zůstane v průběhu a na začátku pro tu hlavu je to úplně úžasný, veškerý ty jemnohmotný, i ten Wim Hof někomu víc pasuje. Jsou spousta jmen na YouTube. Myslím si, že tam, jak říkáš, se nedá šáhnout vedle. Meditace taky super. Já jsem hodně byl, myslím, John Swank a Joe Dispenza byli takovými favoriti. A ještě jsem často poslouchal, a to není ani možná meditace, to je takové zaměření, změna pozornosti mysli, protože o té pozornosti to bylo hodně, byl pro mě Tony Parson, který má výborné takové mentální přednášky, který člověk chvilku poslouchá a najednou zjistí, že ta hlava se v tom tak zpátky vrací do nějakého jako svého centra, protože ta mysl už tam nemá nic uchopitelného. Takže to pro mě bylo na vyčištění mysli. A přemýšlím, jestli jsme ještě něco zapomněli z těch doplňovačů. Asi to byly za mě ty dva hlavní a takové ty činnosti, které prostě dělám rád, jakože být v té přírodě, to je takový super dosisovač, pozorovat, co se děje v přírodě. Tam se taky ta pozornost skoro vrací jakože dovnitř. A
dělat ty činnosti, co mě baví, ale i tam nepřehánět. I ten Presne, napadlo mi zvrtnúť. pri chlapoch, že také sekanie alebo štiepanie dreva, že to môže byť úplne nádherné energetické cvičenie, že tá energia tam tak začne prúdiť dookola s tými trieskami, ktoré sa hore-dole potom štiepajú. A ja napríklad rada cvičím na vibračnej doske. To som mala tak zaužívané už celý tento rok a ja som si to zachovala ráno, večer. A v podstate ja som si ku tomu pridala, pretože na tej vibračnej doske, to, čo si ty povedal, že keď počúvaš týchto pánov, ktorí ti zarezonovali, že v podstate tá hlava úplne ako keby teda už potom išla sama po nejakej tej línii, tak na tej vibračnej doske som si ja povedala, keďže to cvičenie trvá nejakých 15 minút, že počas toho cvičenia dám tú dôveru tomu môjmu telu, že fakt tá živá, tá pránická energia tam prúdi, lebo ako si ty povedal, že tá nedôvera stále tam nahlodávala v tej hlave, lebo ten rozum ťa stále do toho vracia, že a ozaj, a nebude mi nič chýbať a podobne, že tak ja som si také afirmácie dala, že počas toho cvičenia v podstate som si rozprávala, že moje telo, myseľ a duša je v jednote. Moje telo, myseľ a duša je v jednote, čo je v podstate povedané všetko. A ešte k tomu som si pridala, moje telo je vyživené, zdravé a krásne. Moje telo je vyživené, zdravé a krásne. A takisto som už tak nabehla na to, že ja ako náhle sa postavím na vibračnú dosku, mozog vypína, taký ten mozog, čo by chcel stále niečo riešiť a podobne, pretože toto je veľmi dôležité. Toto sú zase naopak, toto sú zlodeji energie, naše myšlienky a neustále premýšľanie. Čiže ja sa postavím na vibračnú dosku a mne automaticky idú tieto afirmácie. A afirmácie sú veľmi dobrá vec, to už určite väčšina aj z tých, čo nás počúvajú, poznajú, že v podstate pokiaľ už viete, že to telo alebo to vnútro má tú dôveru vašu, tak ono tú myseľ bude počúvať. Proste ako si to zariadite, čo mu poviete, čo mu nadiktujete, s tou láskou samozrejme, s tou vnútornou láskou, tak to telo sa tak bude správať. Veď o tomto je aj veľa kníh. Brandon Bass napísala, hej, ako sa vyliečila z závažnej choroby. Nie len, hej, ale aj afirmácie boli súčasťou tej jej liečby, že v podstate, keď sa naladíš na to a ako keby si s tou láskou prikázal tým svojim orgánom, tomu svojmu telu, že majú byť zdravé, v podstate tie zlé bunky z toho tela odídu, takisto z láskou ich vyprevadíš a to sú všetko dôkazy, ktoré fakt si môžeme prečítať alebo popočúvať si túto ženu, ktoré zafungovali, hej, že je to očividné. Čiže aj tieto afirmácie určite veľmi fungujú a mne pomáhali ako tá barlička, že fakt tomu telu, aj napriek tomu, že nedávam tú fyzickú stravu, tak v podstate mu dávam tú výživu v podstate cez tú energiu. Takže ono to všetko fungovalo, ja som cítila, že som není hladná, že mám kopu energie, mám výbornú náladu, vládzem fyzicky, ale stále som potrebovala niečo, čoho by som sa chytila, že robím dosť pre to telo, že mi, dajme tomu, neskolabuje alebo niečo, pretože ľudia, ktorí nie sú do tohto zasvetení, prvé, čo povedia, že no ale bude ti chýbať to, taký vitamín, hen také stopové prvky, také živiny, skolabuješ, alebo proste samé tie hororové scenáre, tak aby si ty do toho nepadol, aj keď v podstate ideš nastavený, prídeš na ten víkend za tými ľuďmi alebo prejdeš na túto pranickú energiu postupne preto, lebo si na to nastavený. Neprejdeš z úplnej nedôvery, hej? Čiže už máš v sebe nejakú tú dôveru, ale treba ju, aspoň v mojom prípade ju bolo treba silno ešte posilniť, podporiť. Takže pre mňa toto bolo ešte dosť takým silným v podstate doplňovačom. To určitě děkuju za hint, protože já jsem zapomněl úplně, že za mě taky. Si občas, já mám takové ty čínské zvonečky, nebo nevím, co to je.
A s tím si tak prostě člověk zvoní, ono to tak trochu funguje náhodně, takže jenom jako se soustředit na to hraní a počúvat to, je takové úplně, že ten mozek si tam nemůže najít ani ránu. Takže to bylo taky výborný, jako tam, já nevím, jestli to muzikoterapie nebo čokoľvek, prostě s tou hudbou, tvorbou, jakoukoliv tvorbou, pro někoho to může být i kreslení, cokoliv, kde se ta hlava zastaví, hraní na klavíru. A pak ještě žena to, co používala, byl vlastně zpěv, takové ty mantry, protože tam nejenom, mně stačí někdy poslouchání, protože poslech je sám o sobě taky, že vypne ten hlas v té hlavě a ten zpěv ještě rozvibruje, jako kdyby to tělo. No. A žena, jak říkám, zpěv a občas Miriamka dělala i to chakra dance, což je v podstatě tanec na vysokou energetickou vibrační hudbu, který taky vrátí jako kdyby do těch těla a zrovna do těch částí, kde ty emoce ještě nějaké můžou být uložené. Takže tady ty kreativní, zpěvové, muzikové věci. Nevím, jestli se to počítá za doplňovač, to je spíš takový v průběhu dne, to mě ještě napadlo, když se tam mluvila. Často se mně na začátku stávalo takový ten mentální pocit, jako že to ztrácím nějak. Přitom to je prostě jenom signál hlavy. Ale co mě trocha pomohlo zase proti té hlavě něco si nastavit, bylo mít ve sluchátkách nějakou tu příjemnou hudbu při těch činnostech, kde já si při té zběžce nebudu meditovat, že jo, prostě tam mám jenom možnost té hudby, nebo když jedu někde autem, tak taky jako kdyby nebudu cvičit nějaké cvičení, musím držet ten volant, tak ta hudba, že mě mentálně k tomu vracela. To není asi doplňovač, to je spíš takový jakože návrat toho, té hlavy jako do něčeho, co zná a kde jí to možno připomene ten meditativní stav. Tým som sa úplne vyčerpal. No. Mne napríklad táto hudba, nie vždy, keď je mozog v úplných obratkách, že fakt to nejde nejako naladiť, tak ja napríklad, mne táto hudba až tak nepomôže, pokiaľ je tam stále to, čo sa mení, to hej, že mám rada hudbu, mám rada aj modernú hudbu, vypočujem si aj nejaké také, hej, že reské pesničky, ale tiež musím byť na to naladená, alebo mať na to v podstate náladu, ale čo mňa v takýchto, tak je to buď také, že púšťať si tú Gayatri mantru, alebo ja som myslel mantru vyložené. Aha, pardon. Hej, Oman Padmeham, že sú to tie opakujúce, hej, sa Přesne mantry, tak. ktoré sú v podstate v tej hudbe a vtedy sa ten mozog postupne naladí, ale hudba ako taká, trebárs moderná hudba, mne v tomto nespraví až tak dobre, no. Úplně špatně pojmenoval. V tom možno případě, som to ja tak pochopila. Já jsem myslel jako mantry, vyloženě. To Omam Vatu a nevím, které všetky, protože tam je, jak ty říkáš, to opakování a je tam i ta energie z toho cítit. Pro mě teďkon už, to jsem zjistil, že se změnilo úplně. Já si občas pustím něco, jako nějakou hudbu, jako hudbu teda, ale většinou je to i tak třeba suveréno, který tam má ty podtexty spirituální, takže tam trocha něco z toho je, ale už vím, že kdybych si pustil na hodinu na Rammstein, tak to ze mnou neudělá nic dobrýho. No. Áno, skôr naopak, presne. Že to nebude úplně fajn, to jsem pocítil třeba, když jsme nedávno byli na vystoupení v cirkuse, že ta hudba jako mě vyloženě vyprovokovala hlad. Že to bylo takové roztřesení nějakého vnútorné vibrace, takže tak. Takže ty mantry jsou super. A prospěvované ještě, to si pochvaluje moje Miriamka, je za to taky vděčná, no, že to rozvibruje tady ty
čakry na ten zpěv. Áno. Toto je pre mňa, keď sme pri tomto speve, tak pre mňa sú tieto mantry Božím darom, pretože ja som žila dlhé roky v tom, že ja neviem spievať. A ja som to o sebe vyhlasovala teda ešte aj dostatočne nahlas. To znamená, že ani som nemohla vedieť spievať, lebo ja som sa o tom celé roky presviečala, že ja neviem spievať. Takže to bolo jasné, že som nevedela spievať. A v podstate mne v tomto dalo veľkú sebadôveru, keď som začala chodiť do školy Vládka Červenáka na etikoterapiu, tak myslím si, že hneď asi v prvom ročníku, v prvej triede nám on sám povedal, lebo však ono je to tak, že on ti číta myšlienky, keď si tam, že to je neskutočné, ak to tam ladí. Tak on povedal, že všetci, ktorí ste sem prišli s tým, že neviete spievať, tak budete odchádzať s tým, že spievať viete. Čiže ja od prvého ročníka etikoterapie dozadu 3-4 roky už viem spievať. Stále si vravím, že neviem, či sa to dá aj počúvať, ale viem spievať. A presne tieto mantry sú pre mňa takým tým, ako som povedala, Božím darom, lebo ja som vždy rada spievala, rada tancovala, ale som si to nedovolila, lebo u mňa bolo to presvedčenie, ten vzorec, že spievať neviem. Čiže na najvyš, keď ma nikto nepočul, aj to som ešte bola v takom strese, že čo keď ma niekto bude počuť, aj keď ma nemal kto. Čiže ja teraz každá cesta do roboty z roboty, čo mne trvá pol hodinku, a som vďačná, že mám tak ďaleko prácu, v úvodzovkách ďaleko, že nemám to 5-10 minút peši alebo autom, ale mám to pol hodinu tam, pol hodinu naspäť, tak ja akože v tom aute na plné pecky, na plné ústa a som úplne so sebou spokojná, ako ja viem spievať. A sú to teda všetko také výživné mantry, ktoré dostávame tam od Vládka Červenáka. A vlastne, čo by som možno ešte spomenula, že čo je fantastické, pokiaľ by večer mal niekto možno problém so zaspávaním alebo s čím, tak je 4-3-2. V podstate dá sa to popočúvať rôzni títo muzikanti majú na to nahraté takým tým svojím štýlom, či už sú to cez tibetský zenový liečivý zvuk, alebo sú to cez nejaké misky. Hej, že je to fantastické na to uvedenie toho tela do tej rovnováhy a v podstate aj pripraviť na ten oddych a kľud, že fakt to telo si potom v noci oddychne. Pritom dokážem zaspať, na to sa dokážem úplne fantasticky naladiť a ono to väčšinou býva na YouTube, keď si nájdete tak niekoľko hodinové nahrávky, to znamená, že už len potom ráno porozmýšľam, že a to sa kedy vyplo? Alebo či sa to vôbec vyplo, ale ono sa to vypne počase, no, ale je to fantastické, no, alebo aj chanting je v 4-3-2 hercoch nahratý, no, plne odporúčam niečo takéto, no. To z mě ještě připomněla, často poslouchám i handpeny a žena má handpen a hraje a to je taky nádhera to poslouchat. To je tiež úžasné. A zvlášť, když to člověk vidí i s tou přírodou v tom pozadí, tak to je úplně nádherný. A s tím zpěvem to je úplně to stejný. Myslím si, že muži to mají ještě víc vklíněný tady tohle, že nevíme zpívat. A že i s tím přechodem na tu pránu jako opadají trocha ty obavy, protože vlastně to, na co se člověk tam ladí, nebo jak já jsem to vnímal, já jsem taky si rád začentoval s Miriamkou nějakou mantru, protože tam mně bylo jasný, že už se neoklamu. Že prostě tam jde hlavně o to, jako naladit se na ten pocit i na tu vibraci v tom těle. A že je v podstatě úplně jedno, jak ta vibrace ze začátku, dejme tomu, vypadá, ale že když tam nejsem v té autenticitě a snažím se jakože zpívat jako tady tenhle nebo tenhle, takže ta energie jde zase úplně někam dopryč. Prostě, když to nejsem já, prostě když to není ten můj zpěv, byť je jakýkoliv, a nakonec člověk zjistí, že je přesně že je fakt krásný a jakkoliv to zní, tak je v tom přesně to, co to tělo zrovna má v sobě. To co to tělo chce vyjádřit. Takže to je i to odpadávání studu. A mně to přišlo ještě takový odraz. Já jsem často letěl letadlem
A pak mně přišlo, že tam člověk 3 hodiny sedí. Já jsem si říkal, to je prostě blbost, tak keď mám doplňovače nějaký, tak si zacvičím. Tak já už tam často prostě cvičím v té uličke a přijde mně to super. Přijde mně super, kdyby nakonec to vypadalo tak, že v tom letadle 30% lidí bude cvičit, místo toho, aby jsme tam seděli a koukali se na ty mobily. Že? Takže tak, no. Presne tak. A ešte keď možno, že by sme mohli spomenúť, ja som to trošku tak načrtla, že k záveru teda, že už nič k tým doplňovačom ešte by si ty nemal, tak možno vlastne o tých odberačoch, hej, že už keď sme si povedali o doplňovačoch, že o tých odberačoch, pretože to sa dá zhrnúť možno do nejakých 3 slov. Hej, že odberačmi to som povedala, že je to neustále premýšľanie a emócie, čo v podstate tie emócie nasledujú na to neustále premýšľanie. Takže toto sú jedni z najväčších odberačov vlastne našej vnútornej energie. No a samozrejme z 2/3, čo je najväčším odberačom našej energie, no to, čo si mylne myslíme, že je našim dodávateľom energie, a to je čo? Fyzická strava. To znamená, že keď sa tak nad tým zamyslíme, že v podstate sa najeme kvôli tomu, aby sme mali energiu, tak treba si len porozmýšľať, či je to určite tak a aké pocity potom na jedení mám. Hej, že čo som do toho tela dala, pretože je úplne bežné, že sa naobedujeme a povieme si, že no teraz by som najradšej položila hlavu na stôl v tej kancelárii, alebo v podstate všetky moje mozgové bunky sa presunuli do žalúdku. To boli také tradičné vyjadrenia aj moje, keď som v podstate prišla z obedu z jedálne, tej závodnej podnikovej a sadla som si v kancelárii zase za ten počítač a zase 4 hodiny mala pracovať. Čiže tam je to tak zreteľné, že v podstate to jedlo vám odoberá energiu, len si to neuvedomujeme. Hej, ale však je to normálne, žijeme v tom, žijeme proste v tých pravidlách, vzorcoch, ráno, raňajky, na obed, na večeru, večera a medzi tým najlepšie ešte niečo si hádzať do tých úst, lebo aby sme zaplnili ten čas, po prípade zaplnili aj nejaké tie emócie alebo to prázdne miesto v nás, ktoré sa dá úplne krásne zaplniť niečím iným. Ale na to prídeme. Na to, keď proste zameriame tú pozornosť, že my to chceme inak, hej, a dáme si ten zámer, tak to krásne ide. Presne tak, ako u nás. A ono, ten príval energie, tak ako mňa určite každého už potom presvedčí, že je to dobrá cesta proste, že tá pránická energia, môžeme jej dôverovať, existuje, začne sa vo vás tvoriť. A to nie, že sa začne tvoriť, ako sme už povedali, proste tú pránickú energiu máme všetci, len sme ju mali zablokovanú. Takže týmito pomalými krokmi, na ktoré sme aj my nabehli, nebude problém, aby sa nám zase rozbehla tá energia a v podstate, aby sme mali, bez toho, aby sme prijímali tú fyzickú stravu, ktorá, povedzme si úprimne, ako už to nie je to, čo to bývalo. A ešte okrem toho aj tie množstva určite nie je doplňovačom energie, takže na to veľmi rýchlo prídeme, keď skúsime sa zamerať na túto pránickú energiu, ano, tú živú v nás. Mm-hmm. Ta fyzická strava se pak postupem přepne do toho, nebo u mě se to přepnulo do toho požitkářství, jakože ta hlava tam občas ještě pustí tu myšlenku, jako běž se najíst na potom, ale většinou už je to přebítý tou zkušeností, že na potom ležíš, že jo. Takže z té fyzické stravy se stane ten požitek v tom aktuálním momentu, kdy jako si to člověk může co nejlíp vychutnat, protože když to neudělá, tak z toho má akorát to. Takže určitě to je odběratel. I když třeba u mě ta hlava, ty už to máš asi víc jako srovnaný v tady té rovině, ta hlava tam pořád pouští, jako kdyby ty starý jako kolotoče, jakože nájsť se za chvilku půjdeš ven, nebo jo, jako taková předpříprava, jakože, takže to sem tam zafunguje.
A z těch odběratelů, já bych to ještě tam dal takovou tu směrovku, jak si řekl na začátku, z těch doplňovačů, že ta pozornost, tak to je úplně, já to vnímám úplně stejně, když ta pozornost jde mimo mě. Když ta pozornost uniká, jak ty říkáš, skrz ty myšlenky, protože jakýkoliv nadbytečný přemýšlení, není každé úplně přemýšlení mimo, sem tam se přichytnu, jakože že ta hlava tam má jako prostor, který je potřeba, ale když je to většinou, jako je ten prostor fakt jako minimální, a když je tam nadbytečné přemýšlení, a to někdy i z pozitivní kreativity jsem měl, kolikrát mě v noci budilo jako přemýšlení nad čímkoliv. Když je to nadbytečný, mě to vytrhne ze spánku, cítím, že najednou ty ruce začnou být chladný a jako zimomřivej, končetiny a tak podobně. A že ta energie mi někam uniká. Občas si to na mě všimnou i ostatní, jo? Jako kdybys teď něco hledal, tak to bývá tak, že tam je nějaká emoce, která je nerozpoznaná a že ta energie jde do ní. Já živím akorát tu emoci, zůstávám trocha v ní, vědomně napůl nevědomně, a tam mě ta pozornost jako uniká a soustředuju tam energii, utíká mi to. A u mě to ještě bývalo a ještě asi je, částečně, jak zmiňovala i Ivanka z Prány Československo, že jsou v tom těle ty díry, někdy i z toho mládí, ty energetické díry v tom energetickém těle, a ty je třeba postupem času prostě vyléčit a rozpustit. No a ta prána mě k tomu dopomohla ve smyslu, že když cítím, že to pořád potřebuju něčím dosyťovat, ať dělám jakýkoliv doplňky, takže tam prostě nějaký díry mám, no. Takže se tomu nebránit, nejsem rozhodně vzorem nějaké 100% čistoty, a to tělo ještě tam něco má, tak se tomu věnuju, no. Takže určitě těch odběratelů je hodně. Já jsem kolikrát byl přesvědčený v tom, že mě nemůže odebírat energii nějaká negativní situace nebo negativní setkání s negativními lidmi. Až když mě došlo, že je to podobné, jak když si člověk dá nevýživné jídlo, které je naprostý odpad. Takže jako kdyby vědomně teďkon, že bych šel do centra města v noci, kdy jsou tam párty a lidi tam po sobě hulákají a křičejí, a myslel si, že mě to jako, že zůstanu v té lásce a míru a projdu to. Na takovém stupně nejsem, a pro mě je i tohle odběratel, jako kdyby vědomně se dát do takového prostředí. A nebo třeba vědomně jet na dovolenou s rodiči na 14 dnů. Zatím by to pro mě taky byl odběratel, prostě nejsem na takové úrovni, abych dokázal třeba i niterně sdílení o práně s někým, kdo tomu naprosto není otevřený, by mě taky asi odebíralo energii. Takže za mě jsou tam ještě tady tyhle věci, a to vím, že souvisí i s tím, že mám na čem pracovat, ale i s tím, že nemusí se člověk do toho vědomě vrhat. Prostě jsme lidi. Presne tak, presne tak. Toto zaplňovanie tých prázdnych vecí vo vnútri, naplňanie tým jedlom, tak však to je v podstate tá závislosť, hej, na tom jedle, že radšej ako keby sme si mali poriešiť tie prázdne miesta, alebo v podstate tie prevzaté vzorce, tak radšej ich proste utlmíme tým jedlom, a začas to funguje, však samozrejme, veď tak každému to funguje, hej, že a ja to mám ešte stále, že siahnem po niečom, alebo ako odmenu, hej, že teraz si môžem dovoliť, lebo, hej, že tak postupom času prídeme na to, že nejde všetko naraz. Hej. A toto si mi krásne nadhodil, že čo by sme mohli na budúce, o čom rozprávať. Je to o tom, že ako teda sa správať, pokým nabiehame na tú pránickú výživu v tej spoločnosti, alebo teda ako dávať odpovede na otázky, pretože tie otázky prichádzajú. Každý si všimne na jednej strane to, že nejaká zmena u teba nastala,
Napríklad u nás je to teraz pravidelne viacej u partnera ako u mňa, že jej schudol si, čo ti je, si chorý. Lebo ľudia majú radšej, keď si chorý, ako keď si schudol za to, že si zdravý a začal si na sebe pracovať. Je to všeobecne zaužívané v našej spoločnosti, proste je to tak. Takže toto ustať. No a potom ešte takéto láskavé nie ďakujem, že keď ťa núkajú, takže proste láskavo a bez toho, aby si mal pocit, že ty si niečo odopieraš. To je krásna téma, na budúce sa môžeme o tom porozprávať, lebo myslím si, že máme bohaté zážitky za tých pár mesiacov, čo pracujeme s touto energiou a nabiehame na ňu. Myslím si, že aj ty máš toho dosť a pomôže nám to určite, keď si to pozdieľame medzi sebou. Pojďme do toho na příště. Díky za takovou krásnou bodku a ochutnávku, co to. Ještě určitě doplníme, uděláme nějaký playlist těch doplňovačů i v textové formě, i možná YouTube playlist, nějak tam dáme nějaké takové známé věci. A budeme rádi i kdokoliv, kdo se dívá, dejte do komentu klidně, případně sdělte, co vám funguje za super doplňovače, pokud taky řešíte vztah k vnitřní energii a k tomu, abyste byli vnitřně naplnění. Prípadne, čo nefunguje. Prípadne, čo absolútne nefunguje. Áno, budeme aj my radi, že možno, že sa poučíme. Hej. Třeba vzájemně se vlastně krásně takhle můžeme posouvat. A přejeme divákům krásný večer, krásný den a veľa energie. Ďakujem za inšpiráciu. Ahoj, ahojte. Čau.